عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأخوة الحاضرون والحاضرات في مسجد المتقين، نسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح. Setelah Syekh bermulai kepada Allah Subhanahu wa taala, Syekh menjelaskan semoga apa yang telah kita lakukan yaitu hadir dalam majelis ini diberkati Allah Subhanahu wa taala. أيها الأخوة، حديثنا في هذا المجلس عن القرآن الكريم. Pembahasan kali ini tentang Al-Qur'an Al-Karim. الله عز وجل أنزل هذا القرآن الكريم لماذا؟ لكي يحيي الأرواح والنفوس، لكي تحيا هذه الأرواح والنفوس بعد أن ماتت قبل نزول القرآن. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an untuk menghidupkan atau mencerahkan kita dari kematian atau kegelapan kepada keterangan. ولذلك قبل نزول القرآن كان الناس في جاهلية جهلاء. قبل نزول القرآن كان الناس في جاهلية، في ضلال، إلا قليل من الناس. Sebelum datangnya Al-Quran, dulu manusia berada dalam keadaan jahiliyah atau bodoh dan kesesatan. فلما أراد الله عز وجل هداية الناس أنزل القرآن الكريم على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. Dan Allah menginginkan hamba-hambanya mendapatkan hidayah, maka dari itu Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran kepada manusia. ولذلك الله عز وجل سمى القرآن روح، سمى القرآن روحا. قال الله عز وجل: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. سمى الله عز وجل القرآن روح، وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. Oleh karena Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Asy-Syura, "Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina." Oleh karena itu, kami telah wahyukan kepada engkau ruh dari sisi kami. Ma kunta tadri mal kitab wal iman. Yang dahulunya engkau Muhammad tidak tahu apa itu kitab, apa itu iman. وكذلك سمى الله عز وجل الملك الكريم الذي نزل بالقرآن الكريم وهو جبريل عليه السلام. الله عز وجل سماه روحا أيضا، قال نزل به الروح الأمين، يعني القرآن نزل به جبريل، سماه روحا، فجبريل اسمه الروح. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan Quran melewati malaikat Jibril, maka dari itu Jibril juga dinamakan Ruh Al-Amin. لماذا؟ لأن هذا القرآن يخاطب، يتكلم مع الأرواح، يحيي الأرواح، يحيي النفوس. Dan Al-Quran tersebut dijelaskan kepada Nabi malaikat Jibril untuk menjelaskan kepada arwah, ruh-ruh, untuk supaya ruh tersebut hidup atau terang dari kegelapan. فالإنسان إذا كان مع القرآن وحياته مع القرآن فإن روحه تحيا، والذي ليس مع القرآن هو كالميت. Dan semua manusia apabila tidak
ada di dirinya Al-Quran, maka ruhnya akan mati. Dan sebaliknya, apabila Al-Quran ada di dalam diri manusia, maka ruh tersebut atau manusia tersebut menjadi hidup. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. مثال: الذي يذكر ربه يقرأ القرآن يذكر الله عز وجل هو كمثل الحي، والذي لا يذكر الله عز وجل هو كمثل الميت. Dan dijelaskan juga apabila manusia tidak mengakui bahwasanya roh ada atau Allah itu ada, maka ruh tersebut seperti mati. Dicontohkan, dijelaskan. Dan sebaliknya, apabila manusia tersebut mengakui bahwasanya Allah itu ada, maka manusia tersebut bisa dibilang hidup atau terang dalam kegelapan. نعم أيها الإخوة، إذن القرآن الله عز وجل أنزله لكي تطمئن به النفوس والأرواح، آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الله عز وجل أنزل هذا القرآن علاجا للأرواح. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an kepada manusia supaya manusia menjadi tenang atau ruh tersebut menjadi tenang dan damai. ولذلك القرآن هو شفاء لما في القلوب، شفاء للأرواح. وهل رأينا الذي يقرأ القرآن ويكون مع القرآن هل يمرض قلبه وتمرض روحه؟ Dan Allah menjelaskan bahwasannya manusia ini adalah sebagai Al-Quran ini adalah sebagai menjadi obat untuk jiwa-jiwa dan ruh. Dan sebaliknya, apabila manusia tidak memiliki di jiwanya Al-Quran, maka jiwanya tidak seperti hidup. والنبي صلى الله عليه وسلم شبه أعطى مثال للذي ليس في قلبه شيء من القرآن، الذي ما في قلبه شيء من القرآن، مثله بماذا؟ مثاله ماذا؟ كالبيت الخرب. قال الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب، البيت الفاسد، البيت الذي لا يسكنه أحد. هكذا الذي ليس في جوفه شيء من القرآن. Maka dari itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan apabila manusia tidak ada Al-Quran sedikit pun, maka dicontohkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam manusia tersebut seperti rumah yang rusak atau rumah yang tidak terpakai. والله عز وجل جعل هذا القرآن كتابا مبارك. القرآن كتاب مبارك، تلاوته مباركة، العمل به مبارك، الاستشفاء بحث الشفاء بالقرآن بركة. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwasannya kita mempelajari Al-Qur'an di dalamnya adalah keberkahan, dan apabila kita menjadikan Al-Qur'an tersebut sebagai obat, maka dalamnya adalah ada keberkahan juga. فلذلك أيها الأخوة نجد الذين يبتعدون عن القرآن ويهجرون ويتركون القرآن تصيبهم الأمراض النفسية والوساوس الشيطانية. Maka dari itu kita mungkin bisa melihat manusia sebagai manusia meninggalkan Al-Quran dan menjauhi Al-Quran tersebut, maka dia akan terjadi dalam jiwanya sakit atau mudah dengar atau was-was syaitan. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن البيت الذي يقرأ فيه القرآن وخاصة سورة البقرة تفر منه الشياطين، تهرب وتخرج منه الشياطين. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata dalam hadisnya, apabila di dalam rumah ada
tilawah Quran atau bacaan Al-Quran, maka dari itu setan-setan dalam rumah tersebut akan pergi atau meninggalkan rumah tersebut. فإذا البيت الذي لا يقرأ فيه القرآن يكون بيتا للشياطين. البيت الذي لا يقرأ فيه القرآن هو مكان للشياطين. Dan sebaliknya dijelaskan bahwasannya apabila rumah tidak ada bacaan Al-Quran sama sekali atau sedikit pun, maka rumah tersebut menjadi rumah-rumah setan. يكون فندق للشيطان، يأتي الشيطان ويسكن في هذا البيت. Bisa dibilang hotel untuk setan, tempat di mana setan akan bertinggal. فإذا كان الشيطان في هذا البيت ماذا سيحصل؟ كل شر سيكون في هذا البيت. Dan apabila sudah ada setan di dalam rumah tersebut, akan menjadikan rumah tersebut banyak di dalamnya masalah-masalah. ستأتي المشكلات بين الرجل وزوجته، بين الرجل وأبنائه، بين الأم، بين الجيران، كل هذه ستقع. لماذا؟ لوجود الشياطين. فإذا كان القرآن في هذا البيت كانت البركة، وإذا لم يكن فيه قرآن كانت الحسرة والندامة والخسارة. Mungkin apabila tidak ada bacaan Al-Quran dalam rumah, ada permasalahan seperti berantemnya suami istri, bapak dengan anak, ibu dengan anak. Dan apabila dalam rumah tersebut ada bacaan Al-Quran, maka Allah akan memberkahinya dan meninggalkan perilaku yang tidak baik atau perilaku syaitan. والذي يقرأ القرآن أيها الإخوة ونلاحظ ماذا نلاحظ؟ في شهر رمضان المسلمون يقرؤون القرآن كثيرا، أليس كذلك؟ Jadi saya menjelaskan bahwasannya manusia ini terkadang hanya baca Quran atau memperbanyak baca Al-Quran ketika bulan Ramadan. Apakah benar? فماذا تكون النتيجة؟ ماذا نلاحظ في رمضان؟ ماذا نلاحظ؟ الطمأنينة والسكينة وكثرة العبادة وكثرة الطاعة. لماذا؟ هذا بسبب بركة القرآن. Dan apabila kita menjalankan apa yang diperintahkan Allah dan Nabi-Nya di dalam bulan Ramadan seperti membaca Al-Quran dan lancar dalam beribadah kepadanya, karena apa? Karena Allah memberikan ketenangan dan kebaikan kepada kita. كان أحد الصحابة رضوان الله عليهم يقرأ القرآن في الليل، كان يقرأ القرآن، وكان طفله الصغير نائما بجانبه وحصانه بجانبه. Dulu sahabat yang bernama Ridwan alaihissalam, dia membaca Al-Quran di tengah malam atau di malam hari, dan di sampingnya terdapat anaknya dan kuda. وكان يقرأ بصوت جميل وتلاوة جميلة. Dan ketika itu sahabat Ridwan membaca Al-Quran dengan bacaan yang sangat Masya Allah, yang baik dan tertil. فلما كان يقرأ رأى سحابة عظيمة تنزل من السماء. Ketika Ridwan alaihissalam membaca Al-Quran, datang seseorang sahabat turun dari langit. سحاب، السحاب ينزل من السماء. Oh, jadi ketika Ridwan alaihissalam membaca Al-Quran tengah malam, sahabat Usaid bin Hudir, ismuhu Usaid bin Hudir, Usaid bin Hudir, sahabat membaca Quran. ketika sahabat membaca Al-Quran, Usaid ismu, kemudian langit turun, awan turun ke bawah untuk menyertai bacaan sahabat tersebut. وحصانه تحرك، الحصان يتحرك. Dan kuda tersebut bergerak ketika mendengarkan bacaan sahabat tersebut. فخاف على ابنه الصغير النائم، خاف عليه من الحصان. Kemudian ketika kuda tersebut bergerak, anaknya sahabat tersebut takut kepada kuda tersebut. فتوقف عن قراءة القرآن. Kemudian kuda tersebut diam dikarenakan bahwasannya Usaid berhenti dari baca Quran. kemudian sahabat tersebut berhenti membaca Al-Quran.
وذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم Kemudian pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam وأخبره بالقصة وماذا حصل. dan sahabat tersebut menjelaskan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam atas kisah tersebut. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم تلك الملائكة كانت تستمع إلى قراءتك. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab kepada sahabat tersebut bahwasanya itu adalah malaikat yang datang mendengarkan suara ngaji sahabat tersebut. ولو قرأت لو تستمر في قراءتك لم تقطع القراءة لنزلت الملائكة. Dan apabila kamu menjelaskan atau meneruskan bacaan tersebut, maka malaikat akan datang. فإذا هذه الملائكة تستمع إلى قراءة القرآن التي كان يقرأها أسيد رضي الله عنه. Maka dari itu malaikat tersebut datang dan ingin mendengarkan apa yang dibaca oleh Usaid, yaitu Al-Quran Karim. فإذا الشاهد هنا انظروا كيف الملائكة تحضر في مجالس القرآن ومجالس الذكر. Maka dari itu kita bisa pahami bahwasannya malaikat datang ketika kita mempelajari Al-Quran. وهذه علامة الخير وعلامة البركة. Dan dari kisah tersebut dan cerita tadi adalah alamat atau tanda dari kebaikan dan baik. وإذا كان الناس في مجلسهم المحرمات كالغناء والغيبة وغيرها من المحرمات من سيحضر؟ سيحضر إبليس وأصدقاؤه. Dan sebaliknya, apabila manusia menghadirkan atau hadir dalam majelis-majelis yang tidak bermanfaat seperti nyanyian atau contohnya tempat karaoke, maka yang akan hadir adalah syaitan dan teman-temannya. والقرآن أيها الإخوة يكون شفيعا لصاحبه يوم القيامة، يشفع له عند الله، يعني يطلب العفو من الله لهذا الرجل الذي كان يقرأ القرآن يطلب العفو والشفاعة له من الله. Al-Quran tersebut adalah syafaat. Jadi di akhirat nanti Al-Quran tersebut akan meminta maaf atau meminta syafaat kepada Allah atas apa yang dilakukan hamba tersebut dengan Al-Quran tersebut. بل سورة واحدة في القرآن الكريم وهي سورة الملك، تبارك الذي بيده الملك. سورة الملك قال النبي عليه الصلاة والسلام شفعت لصاحبها حتى أدخلته الجنة. Dijelaskan bahwasannya surat Al-Mulk sebagai pemberi syafaat di akhirat nanti. فأيها المسلمون أيها الإخوة بالقرآن الكريم لأنفسنا ولأبنائنا. Maka dari itu sebaiknya kepada kita semua, bapak-bapak, adik-adik atau ibu, meneraskan atau mengajarkan anak-anak kita dalam mengajarkan Al-Quran. تربية الأبناء على القرآن الكريم، تربية الأبناء، الابن الصغير لا بد أن يتربى على القرآن الكريم منذ صغره، منذ يبدأ يتكلم لا بد يتربى على القرآن الكريم. Maka dari itu kepada orang tua sebaiknya mendidik anak-anaknya dalam mengajarkan Al-Quran ketika kecil, ketika dia memulai membaca atau berbicara. نجد بعض المسلمين ابنه لا يقرأ القرآن ولا يدرس القرآن ولا يعرف شيئا من القرآن، وهذه مصيبة عظيمة. Dan mungkin kita bisa dapatkan sebagian anak-anak yang tidak bisa membaca Al-Quran atau tidak memahami Al-Quran karena tidak ada didikan dari orang tuanya, dan ini semua adalah masalah atau musibah. إذا كنت أنت لم تتعلم في صغرك وأنت صغير لم تتعلم، إذن ابنك لا بد أن يتعلم القرآن الكريم. Dan apabila dari kita sendiri tidak pernah mempelajari Al-Quran, maka usahakan bahwasannya anak-anak kita mempelajari Al-Quran ketika kecil. لماذا؟ لأن القرآن أكبر سبب
في صلاح الأبناء. Dikarenakan bahwasannya Al-Quran adalah sebab terbesar untuk membenarkan atau menjadikan kepribadian anak menjadi baik. السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم كلهم في سيرتهم حفظ القرآن وعمره 10 سنوات. الإمام الشافعي، الإمام أحمد، كلهم في سيرتهم حفظ القرآن وعمره 10 سنوات. Dan dulu para ulama yang dulu, mereka di dalam sejarahnya menghafal Al-Quran atau tamat Al-Quran di umur 10 tahun. إذا حفظ القرآن وهو صغير فإذا عقله سيكون كبيرا وعلمه سيكون كثيرا. Dan apabila kita mendapatkan hafalan Quran ketika kecil, maka pikiran kita akan menjadi benar dan menjadi akan luas. والقرآن أيها الإخوة سبب لذكاء وفهم الطفل الصغير. Dan Al-Quran tersebut adalah sebab dari kepintaran untuk anak-anak kecil. لماذا؟ لأننا قلنا القرآن كتاب مبارك كما قال الله عز وجل كتاب مبارك أنزلناه. فإذا الله يبارك في عقل هذا الطفل الصغير وفي فهمه، يعطيه بركة. Seperti yang dijelaskan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Al-Quran adalah tempatnya barokah. Jadi apabila anak tersebut diajarkan dari kecilnya Al-Quran, maka dalam diri anak tersebut ada barokah. لو سألنا المدرسين في المدارس والمعاهد والجامعات، لو سألنا سنجد المتفوق والمتميز من الطلاب هو الذي يقرأ القرآن. Dan apabila kita bertanya kepada guru-guru atau dosen-dosen di kampus atau di sekolah masalah Al-Quran, mungkin dosen tersebut atau guru tersebut bisa menunjuk siapa yang memang berfokus atau memperhatikan Al-Quran lebih. بعض الناس يظن أن حفظ الطفل للقرآن يؤخره عن الدراسة. بعض الآباء والأمهات يظن أن ابنه إذا كان يحفظ القرآن بعد العصر سيتأخر في الدراسة. Dan sebagian bapak dan ibu berpikir bahwasannya apabila anak tersebut mempelajari Al-Quran, dia akan terlambat dalam pendidikannya. وهذا خطأ أيها الإخوة. لو لاحظنا في العالم المتميزين والمتفوقين هم أهل القرآن. Dan itu salah dan apabila kita keliling atau mencari tempat-tempat atau sekolah-sekolah dan apabila di dalamnya adalah orang-orang yang menang atau bagus, maka diawali dengan mempelajari Al-Quran. هكذا في كل بلاد المسلمين، في كل بلاد المسلمين نجد أهل القرآن هم المتفوقون المتميزون. Jadi dalam dunia ini banyak orang-orang yang berprestasi dikarenakan bahwasannya dilandasi dari kecil yaitu Al-Quran. بل ربما بعض الآباء لا يجعل ابنه يحفظ القرآن، يركز فقط في الدروس المدرسية، لكن النتيجة يكون متأخرا في الدروس المدرسية. Dan sebagian orang tua mungkin mengakhirkan pelajaran Al-Quran daripada pelajaran sekolah. Akan tetapi hasil dari semua ini, pelajaran sekolah pun tidak tercapai. وإذا حفظ القرآن توسع عقله وفهمه يتوسع. Dan apabila anak kecil dididik dalam kecilnya mempelajari Al-Quran, maka otaknya atau pikirannya akan meluas. كذلك أيها الإخوة لسانه ينطلق في الكلام، لسانه يكون فصيحا ويكون متحدثا. Dan apabila anak tersebut diajari dari kecil, maka ucapannya akan bagus. كذلك أيها الإخوة حتى في أمور الدنيا الله عز وجل يوسع رزقه. Dan Allah Subhanahu wa taala menjelaskan juga apabila kita mendidik anak-anak kita dalam Al-Quran,
maka Allah Subhanahu wa taala akan memperbanyak rezeki kita di dunia ini. وجدنا كثير من الطلاب الذين حفظوا القرآن الكريم وجد جائزة عمرة. Mungkin bisa kita lihat bahwasannya orang yang telah menghafal Al-Quran mendapatkan hadiah seperti umrah. وهو ما زال شاب صغير لكن الله رزقه ببركة القرآن الله رزقه العمرة ورزقه المال الكثير. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan hadiah seperti anak-anak yang tadi yang mendapatkan hafalan yang banyak atau mempelajari Al-Quran lebih banyak dengan menaikkan dia umrah. فوق ذلك كله الله يرفع منزلته ويرفع مكانته في الدنيا وفي الآخرة. Dan Allah menjadikan bahwasannya apabila anak-anak kita mempelajari Al-Quran, Allah akan meninggikan derajatnya di dunia dan di akhirat. كيف ينظر الناس الآن إلى هذا الابن الذي حفظ القرآن؟ كيف ينظر إليه المجتمع؟ وكيف ينظر إليه الناس؟ ينظرون إليه نظرة احترام وينظرون إليه نظرة تكريم. Dan ketika masyarakat sekitar melihat orang yang telah menghafal Al-Quran, mereka menganggap bahwasannya ada anak ini masya Allah dan baik. وهذا من قول النبي عليه الصلاة والسلام إن الله يرفع بهذا القرآن أقواما يرفع منزلتهم يرفع مكانتهم. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwasannya Allah meninggikan derajat orang-orang yang mempelajari Al-Quran. فإذا أيها الإخوة كل إنسان يتمنى أن يكون ابنه حافظا للقرآن الكريم. Dan sebaiknya kepada manusia atau ibu dan bapak berusaha supaya anaknya menjadikan penghafal Al-Quran. فعلى كل إنسان أن يشجع أبناءه والحمد لله الآن مراكز تحفيظ القرآن الكريم في إندونيسيا في كل مكان. Dan sebaiknya kepada orang tua untuk menyemangatkan anak-anaknya untuk menghafal Al-Quran atau mempelajari Al-Quran, karena di Indonesia ini sudah banyak markas menghafal Al-Quran. Wallahu azza wa jalla yaqul wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. At-tanafus as-sibaq al-haqiqi huwa fi hadha al-amr fi hadha al-khair. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Taufifin, oleh karena itu hendaklah orang-orang yang ingin lomba dia pun berlomba, yaitu pada apa? Pada kebaikan, yaitu diteruskan adalah menghafal Al-Quran. ثم أيها الإخوة الأبناء الذين يحفظون القرآن الكريم يؤثر في تربيتهم، تكون تربيتهم تربية صالحة. Tarbiyatuhum takun tarbiyah salihah. Maka dari itu apabila di dalam diri anak-anak tersebut memiliki Quran atau terdapat dalamnya jiwa-jiwa membaca Al-Quran, maka Al-Quran tersebut menjadikan tarbiyah atau pendidikan. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam dzakara awwaladun salihun yad'u lahu idza mata al-insan intaha 'amaluhu illa thalath kama qala sadaqah jariyah, ilm yuntafa' bih, aw waladun salih yad'u lahu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam hadisnya apabila anak Adam meninggal semua amalannya akan terputus. Hanya 3 perkara. Yang pertama adalah sedekah jariyah. Sedekah jariyah, yang kedua adalah ilmu yang bermanfaat, dan yang ketiga adalah waladun saleh, anak yang soleh dan berdoa kepada Allah semoga orang tuanya baik-baik saja. كيف يكون ابنك صالحا إذا لم يكن من أهل القرآن؟ كيف يكون صالح إذا لم يكن من أهل القرآن؟ إذا كان من أهل الغناء والموسيقى والفواحش لا يكون صالحا، لكن إذا كان من أهل القرآن يكون صالحا. Gimana caranya supaya anak-anak kita menjadikan anak soleh? Yaitu adalah mengajarkan anak-anak kita menjalankan Al-Quran. Apabila anak kita diajarkan
kayak seperti contoh gina, musik atau perilaku yang tidak baik, maka kita tidak akan mendapatkan anak-anak kita memiliki sifat saleh. وفي آخر المحاضرة نقول يحذر الإنسان من هجر القرآن يعني ترك القرآن. Dan di akhir muhadarah ini banyak manusia meninggalkan Al-Quran. Allah Azza wa Jal يقول وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا يعني هجر القرآن. Nah, di akhir kajian ini banyak orang yang meninggalkan Al-Quran, maka kita harus antisipasi, ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Furqan, "Wa qala ar-rasul inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura." Rasulullah SAW berkata, itu mengeluhkan situasi dan kondisi umatnya kepada Allah. Apa kata beliau? Sesungguhnya kaumku ini menjadikan Al-Quran sebagai sesuatu yang ditinggalkan, dibiarkan, tidak diperhatikan. ذكر الإمام ابن القيم رحمه الله أنواع هجر القرآن. أنواع كيف هجر القرآن؟ قال منها هجر تلاوته يعني لا يقرأه. Berkata Ibnu Qayyim rahimahullah, ada beberapa jenis meninggalkan Al-Quran. Yang pertama, meninggalkan membacanya. ثم ذكر نوع ثاني هجر الاستماع إليه لا يسمع للقرآن. Dan Allah memberikan juga cobaan, yaitu tidak mendengarkan Al-Quran. ثم ذكر نوع ثالث هجر العمل به لا يعمل بالقرآن. Dan Allah juga memberi cobaan, yaitu tidak beramal di landasan oleh Al-Quran. ثم ذكر نوع رابع هجر التدبر لا يتدبر ولا يفهم القرآن. Dan Allah memberikan contoh yang keempat, yaitu tidak mentadabburi atau tidak memahami Al-Quran. ثم ذكر نوع خامس هجر التحاكم والعمل بالقرآن الحكم بالقرآن. Dan Allah memerintahkan atau menjelaskan bahwasannya hukum dengan Al-Quran. كل هذه أنواع هجر القرآن. فنحن أمة القرآن نزل القرآن علينا فلا بد أن يكون القرآن هو حياتنا. لا بد أن يكون القرآن هو حياتنا. Dan Allah turunkan Al-Quran kepada kita, maka dari itu kita seharusnya memperhatikan kehidupan kita dengan Al-Quran. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من أهل القرآن ونسأل الله عز وجل أن يهدينا بالقرآن ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا للعمل بالقرآن ونسأل الله عز وجل أن يجعل القرآن شفيعا لنا يوم القيامة ونسأل الله عز وجل أن يهدينا لقراءة القرآن وللعمل بالقرآن ولتدبر القرآن ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. Dan saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala kepada semoga kita menjadikan ahlul Quran dan orang-orang yang bisa memahami Al-Quran dan bisa mengamalkan Al-Quran. Barakallahu fikum wa ashkur al-qa'imin ala masjid al-muttaqin lajnatul masjid wa Syekh Ahmad hafizahullah wa jami' al-qa'imin ala masjid al-muttaqin. أشكرهم شكرا كثيرا وأشكر أيضا الطالب الكريم الأخ طارق حفظه الله والأستاذ محمد إلهام حفظهم الله تعالى. Dan saya berterima kasih atas lancarnya acara hari ini, terutama kepada Syekh Ahmad dan kepada para hadirin yang alhamdulillah hadir di tempat yang mulia ini. Kita tutup. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adhan, صح؟ Adhan. Adhan.